Masana bwino a lero la mulungu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo okupatsirani ndine Simeon Boyce. Tiyambe ndi mitu yake. President Chakwera wafika mdziko muno kuchokera ku China komwe anakachita nawo msonkhano wapakati pa dzikolo ndi maiko a mu Africa pomwe wati ulendo unali waphindu. Komiti yonse ya chipani cha DPP chipani chotsutsa cha DPP kumpoto kwa boma la Mangochi yalengeza kuti yatuluka mchipanichi ndipo yalowa mchipani cha Malawi Congress MCP. Ndipo munkhani za masewero bungwe la Chess Association of Malawi Chessam likufuna ndalama zosachepera 20 million kwacha zoti zithandizire osewera masewero a chess a timu ya dziko lino kupita ku mpikisano wa Olympiad mdziko la Hungary mwezi uno. Tiyambe ndi nkhani yakuti President Dr. Lazarus Chakwera wafika mdziko muno kuchokera ku China komwe anakachita nawo msonkhano wapakati pa dzikolo ndi maiko a mu Africa pomwe wati ulendowu unali waphindu. Mawu ake atafika pa bwalo la ndege la Chileka ku Blantyre, Dr. Chakwera wati dziko la China ladzipereka kuthandiza kumanga bwalo la milandu la makono ndi maofesi a makhoti mu mzinda wa Lilongwe. Secret Segula wadza ndi zambiri. Anthu ochuluka motsogozedwa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi, akuluakulu a boma komanso anthu otsatira chipani cha Malawi Congress Party ndi UTM anasonkhana pa bwalo la ndege la Chileka kudzayenda mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi Madam Monica Chakwera kuchokera ku dziko la China. Otsatira zipani ziwirizi omwe anavala makaka a zipani zawo anayimba nyimbo zosangalala pamene Dr. Chakwera ndi Madam Chakwera amatsika ndege. Poyankhula ndi atolankhani atatha kuyendera mdipiti wa asilikali, Dr. Chakwera ati dziko lino lipindula kwambiri kudzera ku msonkhanowu. Ulendo unali wofunika makamaka kwa ifeyo mwina tikhoza kulankhula mothokoza chifukwa pano patasayinirana zoti timange judicial complex ku Lilongwe komanso President Xi Jinping anatifotokozeranso kuyambirana kwathu kuti apereka ndalama ngati grant zoposa $200 million komanso mmene amalankhula pa msonkhano wonse tsopano anafotokozanso ngakhale kumbali anatiuza kale zakuti akachotsa zina ndi zina misonkho pokhudzana ndi nkhani ya malonda ndiye kuti Malawi ife tikhoza kupindula mwamsanga chifukwa msika wa zolima zathu ngopezekeratu. Ali mdziko la China, Dr. Chakwera anachita nawo msonkhano wapakati pa maiko a mu Africa ndi dziko la China wa FOCAC mwazina. Msonkhanowu umachitika pakatha zaka zisanu ndi chimodzi. Dziko la Malawi lapindula mu ubale wapakati pa dziko lino ndi dziko la China monga zomangamanga, malonda ndi zokopa alendo mwazina. Secret Segula, MBC, Blantyre. Dziko la India lalonjeza kuthandiza dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake okhazikitsa malo omwe azithandiza anthu aulumali komanso omwe anadulidwa miyendo kuti athe kukhalanso ndi miyendo ina. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Ashuri Gopalakrishnan ndomwe ayankhula izi ku Lilongwe pamwambo otsekera ntchito yokonza miyendo ya anthu omwe analibe komanso omwe anadulidwa miyendo kamba kazifukwa zosiyanasiyana. Zambiri mulipoti. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Ashuri Gopalakrishnan atsindika kuti dziko la India lithandiza dziko lino kuti likhale ndi malo ake othandizira anthu omwe akufunika thandizo la miyendo. Gopalakrishnan ati thandizoli ndi mbali imodzi yolimbikitsa ubale wa dziko lino ndi dziko la India. Mawu ake wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Halima Daudi ayamikira dziko la India kamba ka thandizoli ponena kuti lithandiza anthu omwe ali ndi ulumali komanso omwe miyendo yawo inadulidwa kamba kazifukwa zosiyanasiyana kuti akhale ndi mwayi opeza miyendo ina yoyikirira. Daudi anaonjezera kuti izi zithandizanso boma kuti lisamaononge ndalama za nkhaninkhani potumiza anthu maiko akunja kuti akalandire thandizoli. Wasanabwere timatumiza anthu ngati South Africa kuti akaitidwe miyendo kuti azitakuyenda. Pamudzi oti zimatitengera ndalama zambiri. Ndikubwera kwa kampuni zitithandizira.
komwe ife ngati Malawi soboma la Malawi tifuna titakhala ndi kuti tizipanga konkono anthu azikidwa mindo konkono tizipanga mindo konkono koma ni ndalama zambiri mwamva kale kuti makamandira aboma la India kuti zipangizo mamagwiritsa ntchito zina atisiyire anati atipatsa ndiyefenso toyonjezerapo zina kuti tikhale ndi tizipangira konkono. Mmodzi mwa omwe apindula ndi ntchitoyi Afane Malilo ali ndi okondwa kuti tsopano adzikwanitsa kugwira ntchito zawo popanda vuto lililonse kamba ka miyendo yomwe awapatsa. Tamvera bungwe ili mmene madzapereka miyendoyi napita kukalandira pano ndi 1.5 months imene ndikuona kusintha ndithu chifukwa ndikutha kumapanga zinthu zimene sitimatha kukwanitsa. Mchaka cha 2018 dziko la India kudzera mu bungwe la India for Humanity inathandiza anthu 500 ndi miyendo mwaulere ndipo anthu ena 600 athandizika kudzera mu ntchito ngati yomweyi. Madalitso Mhango, MBC Lilongwe. Unduna wa zachitetezo wasainira pangano la ndalama zosachepera 900 miliyoni kwacha ndi bungwe la Southern Region Water Board kuti bungwelo likonze ndi kuyika zipangizo zatsopano zothandizira asilikali amene amagwira ntchito za madzi kuti adzipeza madzi a ukhondo ndipo ntchito iyi ikuchitikira ku Monkey Bay ku Mangochi. Miriam Kaliza ati zambiri. Posainirana panganolo wachiwiri kwa mkulu yang'anira asilikali amene amagwira ntchito za pamadzi maritime pa chizungu Brigadier Lawrence Okomata ni Mambo anati njira zawo zolandilira madzi abwino zidatha ndi kuonongeka komanso ndi zakale kwambiri kotero kuti mapayipi amangotaya madzi zomwe zimachititsa kuti adzilipira ndalama zambiri pa madzi amene akungotayika. Iwo ali ndi chikhulupiriro kuti ntchito ikatha zambiri zisintha. Madzi amene tikugwiritsa ntchito padakali pano tinayi nawo mavuto ambiri. 1 chifukwa cha malikeje zambirimbiri nimapeza kuti tikulipira mabilozi ochuluka kusiyana ndi mmene timagwiritsira ntchito madziwo. Komanso nthawi zambiri timakhoza kukhala opanda madzi. So ndikubwera kwa project iyi tikukhulupirira kuti nkhani ya madzi sikhala mavuto. Ndipo mlembi wamkulu ku nduna zachitetezo a James Chiusiwa ati ntchitoyi ichotsa zida zina zomwe zimagwira ntchito zakale ndi kuyika zatsopano ndipo akuti manja osachepera 120 ndi wapindule asanaonjezere ena kutsogoloku. Project imeneyi a Southern Regional Water Board akozaso system imeneyi kuti apakhale kupereka madzi kwa ku maritime unit kosalekeza kuti anthu akhoza kumagwira bwino ntchito yawo. Wapampando wa bungwe la SRWB a Brown Pinganjira akuti ntchitoyi siyofunika chifukwa bungwe lawo likupeza ndalama koma kuti akugwira ntchito limodzi ndi akuluakulu amene amawadalira kuti ali ndi kuthekera kupereka madzi aukhondo komanso osamalika kwa anthu. Ntchito imeneyi ndiyofunikira kwambiri chifukwa choti mukudziwa kuti panopa tikuyika ma prepared meters kuti tichoke kumene timachita kale umapita ukalipira mabiro kuti kumwa madzi kaye angongole ndi kumadzalipira pambuyo. Zimene tikufuna tithetse ndipo tayamba kale ma prepared meters madera osiyana ndi apa Malawi Defence Force akuno ku Maritime Force anatipempha kuti tisanawayikire ma prepared meters tione kuti mapaipi onse mudera lawo ali bwinobwino tichotse mapaipi akale tiyike mapaipi atsopano kuti madzi asaonongeke asatayike. Ntchitoyi ikuyembekezereka kumalizika m'miyezi 12 koma Mpinganjira akuti zonse zikakhala mchimake itha kutenga miyezi 6 wokha. Kuchokera kuno ku Monkey Bay ku Mangochi ndine Miriam Kaliza. Osatira chipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP mdera kumpoto boma la Mangochi alengeza kuti tsopano alowa mchipani cha Malawi Congress MCP. Gululi lalengeza izi pa msonkhano omwe mlembi wa chipani cha Malawi Congress MCP a Richard Chimwendo Banda anachititsa pa bwalo za masewero la Rulanga boma la Mangochi. Owen Mavula ali ndi ripoti. Mlembi wamkulu mchipani cha Malawi Congress MCP a Richard Chimwendo Banda motsogozana ndi akuluakulu ena a chipanichi anachititsa msonkhano wa chipani pa bwalo la zamasewero la Rulanga lomwenso ndi dera la phungu wa kumpoto kwa boma la Mangochi a Benedicto Chambo.
pa msonkhanowu atsogoleri onse a chipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP mderali alengeza kuti achoka mu chipanichi ndipo tsopano alowa mu chipani cha Malawi Congress MCP. Polankhula pa msonkhanowu yemwe anali gavanala wa chipani cha DPP mderali a Goodson Matemba ati iwo achita chiganizochi pokhutira ndi ntchito za chitukuko chomwe boma kudzera mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress MCP likuchita kumangochi. Iwo ati mu mbiri ya derali anthu okhala mozungulira Lulanga komanso Makanjira akhala ndi chipatala cha makono chomwe amayi ochuluka azithandizika pa nthawi yochira, ndipo ayamikiranso ntchito yomanga maulalo othandizira kuchepetsa mavuto amayendedwe ndinso ntchito za magetsi zomwe akuti zayamba kufika m'misika yozungulira. Mawu ake mlembi wamkulu mchipani cha Malawi Congress a Richard Chimwendo Banda ati izi zikutanthauza kuti anthu ali ndi chikhulupiriro ndi ntchito za chitukuko cha boma kudzera mu chipani cha Malawi Congress. Anthu aona chikondi cha Chakwera, akuona kuti zimene ankalonjeza nthawi ya kampeni zikuchitika. Analibe chipatala chachikulu kwambiri chikumangidwa, analibe nsewu wayamba kumangidwa, mabridge amba kukonzedwa, analibe magetsi m'midzi, magetsi amba kubwera, komanso kuno kukumangidwa skulu yapamwamba, School of Excellence kuno kwa Lulanga. Ndi anthu akuti akaona zitukuko zimenezi akunena kuti Chakwerayi amati akalonjeza amakwanitsa. N'chifukwa chake sikunokoka kumakanjira koma dziko lonse la Malawi. Ine ngati Secretary General ndikulandira maripoti, ndikulandira anthu ochuluka amene akugumuka ku zipani zambiri ndi cholinga choti alowe chipani cha Congress Party. Ndipo uthenga nduwu, chipani chisi cha banja, chipani chincha wina aliyense, makomo athu ndotseguka, wina aliyense amene afuna kubwera kudzajoyina Malawi Congress Party ndi olandiridwa, abwere titukule limodzi dziko la Malawi. Ena mwa akuluakulu omwe anali nawo pa msonkhanowu ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipanichi a Gerard Kazembe, wapa mpando wa chipani cha MCP mchigawo cha kumvuma a Foster Mtandama, phungu wa dera la kumpoto boma la Mangochi a Benedicto Chambo, nduna za umoyo a Khumbize Kandodo Chiponda, mafumu ndi ena ambiri. Owen Mavula, MBC Mangochi. Mtsogoleri wa chipani cha Peoples Dr. Joyce Banda wapempha andale mdziko muno kuti aleke mchitidwe onyozana komanso kupondereza azimayi nthawi ya chisankho. Iwo ayankhula izi pa mapeto a msonkhano waukulu wa chipanichi mu mzinda wa Lilongwe, komwe mayi Joyce Banda awasankhanso pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi opanda opikisana naye. Tindi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pa mapeto a msonkhano waukulu wa chipani chawo mu mzinda wa Lilongwe, Dr. Joyce Banda ati akhalakuza anthu otsatira chipanichi kuti asankhe mtsogoleri wina, koma anthu akhalakukana kuti akufunabe iwo kuti atsogolerebe People's Party. Dr. Banda ati chinali chifuniro cha Mulungu kuti akhale mtsogoleri wa dziko lino kwa zaka ziwiri, kuti kenako apite kukagwira ntchito zina kunja kwa dziko lino kufikira pomwe anabwerera dziko muno. Kotero iwo ati avomera kutsogolera chipani cha Peoples pa chisankho chosankha mtsogoleri wa dziko lino chomwe chichitike chaka chamawa. Iwo alimbikitsa omwe asankhidwa kuti agwire ntchito molimbika. Abanda apempha andale kuti aleke kupondereza komanso kunyoza azimayi omwe aonetsa chidwi chodzapikisana nawo chaka chamawa. Olemekezeka mainda abambo, mwayimanane pa mavuto, mwayimanane pa zabwino. Tiyeni tiyang'ane maso chitsogolo, osatukwana aliyese, muzabesa fundo zikamatuluka anthu azingomva fundo azipita ndi chani fundo. Inayende sinditukwana munthuyu, mutukwana nokha. Komanso ndi achenjeze amene ali tcheru tsopano kuti nthawi yakwana yotukwana azimayi atitukwane. Ifenso tili tcheru tikuyang'ana. Chaka chache si chinochoyi. Chaka chinocho timanga tcheni achinyamata ndi azimayi tigwirizana. Tikana nyozo otukwana. Tisankha atsogoleri oti azatithandize. Pamapeto pache ndi moyo wanu wa Malawi osapusa yayi osabesa voti. Wapa mpando wa komiti yomwe inakonza msonkhanowu ndi Apita Kamange. Chachikulu chimene msonkhano umenewu wakambirana ndi kusintha ndondomezo kapena tinene kuti constitution ya chipani, macloses ena amene timaona kuti sanali abwino amafunika kukonzedwa
tawakonza ndipo nthumwi zavomereza kusinthidwa kumeneku. China monga kusintha kwina ngati composition ya Politburo imeneyi ndi imene imathandiza kuthandiza aneki kuyendetsa ntchito za chipani on a day-to-day basis. Tasintha composition yake komanso tasinthaso structure ya secretariat yathu kuti ikhale more effective. Zina zimene tasinthaso nthumwi zimene zinakambirana ndi kupempha mkumanowu kuti ulole aneki kuti akhale ndi mphamvu yakuti kutsogolo kuno nkhani za ma alliances ndi zipani zina ngati zili zofunika anekiwo azitha kukakambirana ndi kudziwa kuti otirowa ndi chipanichi kapena chipanichichi. So zimene zonso takambirana ndipo ndili okondwa kuti nthumwi zavomekeza zimenezi kuti neki ili ndi mphamvu modzera Politburo ya chipani kuti itha kutero. Ena atsogoleri omwe apeza mipando pa masankhowa ndi a Ephraim Chivunde, Lawrence Bisika, Peter Kamange komanso a Duncan Kaonga omwe atenga maudindo ngati achiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Peoples kuyimira zigawo zonse za dziko lino. Mulembi wamkulu wa chipanichi ndi a Ben Chakame, msungichuma ndi a Noah Chimpeni, pamene mneneri wawo ndi a Ackson Kalaire Banda. Yamikanisi Mtowe, MBC Lilongwe. Nkhanizi zokufikani kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tonenso mitu yake. President Chakwera wafika mdziko muno kuchokera ku China komwe anakachita nawo msonkhano wapakati pa dzikolo ndi maiko a mu Africa. Komiti yonse ya chipani chotsutsa cha Democratic Progressive DPP kumpoto kwa boma la Mangochi yalengeza kuti yatuluka mchipani cha DPP ndipo yalowa mchipani cholamula cha Malawi Congress. Ndipo munkhani za masewero bungwe la Chess Association of Malawi CHESAM likufuna ndalama zosachepera 20 miliyoni kwacha zoti zithandize osewera ake kupita kukachita nawo masewero a Olympiad mdziko la Hungary mwezi uno. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Anthu omwe amagwira ntchito yowongolera ndondomeko zabwino zoyendetsera makampani ndi mabungwe ma auditors mchingerezi awapempha kuti akhazikitse ndondomeko zokhwima zoteteza makampani ndi mabungwe ku kamberembere wakuba kudzera pa intaneti. Mkulu wa kampani ya Malawi Stock Exchange a John Rapson Kamanga anaize kumangochi pamene amatsegulira msonkhano wapachaka wa bungwe la Institute of Internal Auditors. Dave Uma andi ripoti. Poyankhula pamene amatsegulira msonkhano wapachaka wa bungwe la Institute of Internal Auditors IIA in Malawi lomwe ndi la anthu omwe amagwira ntchito yowongolera ndondomeko zabwino zoyendetsera makampani ndi mabungwe, mkulu wa kampani ya Malawi Stock Exchange a John Rapson Kamanga anati makampani ndi mabungwe ambiri mdziko muno amagwiritsa ntchito njira zamakono za intaneti zomwe zimayikanso pa chiopsezo chachikulu kuti akamberembere ena atha kuba zinthu zofunika za makampani kudzera pa intaneti yomweyi. Pachifukwachi Akamanga ati anthu omwe amagwira ntchito yowongolera ndondomeko zabwino zoyendetsera makampani ndi mabungwe ali ndi udindo owonetsetsa kuti makampani awo ngotetezeka pokhazikitsa ndondomeko zokhwima zoti akamberemberewa sangakwanitse kudzitulukira. Mapezeka kuti kuli zinthu zina chiopsezo mwa ngati pakali panopa tinganene cyber security kuli chiopsezo mwina kusintha kwa economy ndiye ma auditors ali kuunikira kwafunsa tinganena kuti akulu a company kuti mene mwapangira ndondomeko zanuzi kodi mwaikako ndondomeko yoti kuti kutabwera ena kufuna kupangana ataki through lese ma computer anu atapangidwa ataki muli ndi njira ziti zimene mungasate kuti business yanu isaime. Ndiye ma internal auditors amabwera kwafunsa akulu a company kuti njira zimene tayika ndi izi ndiye njira zikati zayikidwa ma internal auditors amafunanso kuti aonesese kuti njira zimene zayikidwa pa companies ndi zikusatidwadi moyendera amene anayikiramo. So internal auditors kuti amangopanga zinthu pawokha koma ni amatenga zinthu mu documents amene ndondomeko zimene azika pa company koma kufunsisisa kuti company ili kuzisata zinthu zimene ayika pansi. Pogwirizana ndi mawuwa, President wa bungwe la IIA a Aliki Mwale anati kwa nthawi yayitali maodita akhala akuonedwa ngati anthu omwe amangopezera zifukwa makampani
koma chifukwa cha kubwera kwa zinthu zamakono monga intaneti zaonetsa kuti anthuwa ali ndi udindo waukulu oteteza makampani ndi mabungwe ku zinthu zosiyanasiyana. Ntchito yathu yakumana ndi zosintha zosiyanasiyana kawiri kumbuyo kuti mayang'ana kwambiri zinthu mapepala zimene zalembedwa mumapepala, koma pano paino monga mukudziwa kuti mabungwe including boma limene likugwiritsa ntchito makina a kompyuta, ndeti takhati kuwalimbikitsa ma internal auditors athu ndinawonso akhale ndithu ndi uzindikiri wa ntchito zimene za technology kapena makompyuta, ndeti maaphunzitsa pafupi. Bungwe la IIA lidayamba kugwira ntchito zake mdziko muno mchaka cha 1999, moti ku msonkhanowu akusangalalanso kuti bungweli lakwanitsa zaka 25. Mwazina ena mwa mamembala ake alandira nyota zowavomereza kuti atha kuyamba kugwira ntchito. Dave Umar, MBC, Mangochi. Bungwe la Gift of the Givers lapereka thandizo la zipangizo za ntchito ya uterala ku bungwe loona za anthu aulumali la Malawi Council of Disability Affairs Makoda. Polankhula pomwe amapereka thandizoli, mkulu wa bungwe la Gift of the Givers Sharifa Mia ayambikira ntchito yabwino yomwe bungwe la Makoda likugwira posamalira anthu aulumali mdziko muno. Zambiri mu ripoti ili. Katunduyu ndi ndalama zoposa 8 miliyoni kwacha, ndipo nkuphatikizapo makina osokera, zovala pogwirira ntchito komanso nsapato zovala pogwirira ntchito. Polankhula, mkulu wa bungwe la Gift of the Givers Sharifa Mia ati apereka thandizoli pofuna kuthandiza sukulu ya uterala yomwe akufuna kutsegula ku bangwe mu mzinda wa Blantyre. Ife a Gift of the Givers njira imodzi imene tikuthandiza boma ku Malawi kuno ndi kuthandiza makamaka achinyamata ndi ma skills osiyanasiyana. Tikudziwa kuti ntchito zikumasowa, ana ambiri akumalephera kumaliza skulu kuti apite college akukanika, ndiye tikuyang'ana kuti vocational skills ndi yofunikira kwambiri kwa achinyamata athu. Ndiye mmene tinamva kuti akumakoda afuna ayambe atsegule skulu ya tailoring, tinachiona kuti ayamba mwamba choti ife tibwere tagwirezanja tiathandize kuti zisawavute kusegula skulu imene. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe Makoda, Amese Mpunga, ayamika bungwe la Gift of the Givers ponena kuti thandizoli lithandiza kuti akwaniritse masomphenya awo ofuna kutsegula sukuluyi mwezi uno. Thandizo limeneli pamene muli mashini komanso zinthu zophunzirira monga nsalu zakuchena ndi zina zotero. Ifeyo mapulani athu ndi amene one kuti tigwiritse ntchito katundu ameneyi kuti tiaphunzitse anthu amene akubwera kuno ku sukulu kudzaphunzira kuti akhale ndi luso loyenera. Timafuna zinthu ngati zimenezi ndiye tizigwiritsa ntchito pambali ya maphunziro amenewa. Abangwe factory amene tili pansi pa Makoda, Malawi Council for Disability Affairs, mbuyo muja timati Makoha, ife tikunena kuti anthu bwerani. Ifeyo takonzeka kuno kuti sukulu ija timayilengeza mbuyo mu tinali pa TV ngakheso pa radio. Sukulu timayilengeza mbuyo ija, tsopano takonzekera mode kuti mwezi omwe uno wa September tikuyamba maphunziro athu. Bungwe la Gift of the Givers analikhazikitsa mchaka cha 2005 ndi cholinga chofuna kuthandiza anthu osowa mdziko muno. Munkhani za msangulutso. Pofuna kupitiriza kufalitsa uthenga wa uzimu kudzera mu nyimbo, katswiri oyimba nyimbo za uzimu Steve Wasomo Mulia mawa atulutsa kanema wa nyimbo yatsopano yomwe akuitchula kuti Nji. Polankhula ndi MBC, katswiriyu wati nyimbo yatsopanoyi ndiyopereka chiyembekezo kwa anthu pomwe akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Blessed be the name of the Lord God Almighty. Somebody celebrate the name of Jesus Christ. Was he so So nyimbo imene ndikutulutsa Mandeli ndi nyimbo imene kuti Nji kutanthauza kuti kuyima mosagwedera. Malemba amanena buku la Masalimo chapter 18 verse ya 1 kuti Yehova ndiye thanthwe lathu, ndi malo amene ife timathawirako ndipo timayima nje osagwedera. Munyimbo zino anthu akudutsa mzimu zokhuza chuma, zokhuza mwina nthenda ndi zina zoterozo, koma palibe chifukwa chimene munthu ungachotsere moyo chifukwa chimene kuti udutsa munyimbo zokwereka. Imabe chifukwa Khristu ndiye chiyembekezo cha moyo uno. Mwinanso uthenga waukulu umene ndikupereka munyimbo ndi uthenga opereka chiyembekezo, makamaka otengera ndi mmene dziko lonse lapansi zokhalira, kuti mwina pena chiwerengero cha anthu amene akudzikweza chichuluka, anthu amene mwina akukumana ndi nyengo zosiyanasiyana akuchuluka. Ndi tikusolekera tipereke uthenga wa chiyembekezo osati waweruza wanthu yani,
koma kuwapatsa chiyembekezo kuti zinthu zikhala bwino ndiye chachikulu chimene chili mthenga amenepo. Trust in him, he'll be like a tree planted by the river. If you know the Lord is good, say amen. Munkhani za masewero, bungwe loona za masewero a chess mdziko muno la Chess Association of Malawi CHESAM lachititsa mpikisano wa masewero a chess omwe cholinga chake ndi kufuna kupeza ndalama zokwana 20 miliyoni kwacha zoti zithandizire osewera masewero a chess a timu ya dziko lino kupita ku mpikisano wa Olympiad mdziko la Budapest, Hungary kuyambira pa 10 mwezi uno. Polankhula, president wa bungweli Mpilo Mizere wati thandizoli ndilofunika kwambiri kuti timuyi ithe kukachita nawo mpikisanowu. Ena mwa makampani omwe anatenga nawo gawo mu mpikisanowu ndi Malawi Revenue Authority, FDH Bank ndi University of Malawi, ndipo pothirapo ndemanga mmodzi mwa ophunzitsa ku sukulu ya zaukachenjede ya UNIMA Cosmo Gongondo wapempha kufuna kwabwino kuti athandize osewerawa. Zolinga za tournament imeneyi zokuti ndi Chess Olympiad zachitika ku Hungary mwezi wa mawa. Ndetu tikufuna tipange fundraise ndalama zotumiza team ku Hungary. Okay, mavuto lina ambiri. Number 1 pali ma visas, pali kosi ya ma visas. Team inapita ku South Africa kupanga process ma visa ku South Africa. Pali travel insurance, mafunika travel insurance. Pali ma visa, travel insurance and ma uniform. Kufunika kwa tournament imene inkotani. Ndalama zimene ndinazo nzosakwana kuti titumize team ku Hungary. Tikufuna kupanga raise ndalama kuti team isalephere kupita ku tournament ya ku Hungary. Malawi titi tradition ya chess yamtaka kale. Maplayer atu amasewera chess yamtaka kale. Ndeti tampa pempo kuti alisatenge kugawa investor nawo inakanisa kuti anthu akufunika athandize. Anthu okuti akhonza kukwanisa kubweresa chisangalalo kwa Malawi. Kumali yesainika kutengapo gawo lowathandiza anthu. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera wafika mdziko muno kuchokera ku China komwe anakachita nawo msonkhano wa pakati pa dzikolo ndi maiko a mu Africa. Komiti yonse ya chipani cha DPP mboma la Mangochi yatuluka mchipanichi ndi kulowa mchipani cholamula cha Malawi Congress. Ndipo munkhani za masewero bungwe la Chess Association of Malawi CHESAM lati kufuna ndalama zosachepera 20 miliyoni kwacha zoti zithandizire osewera a timuyi kukachita nawo masewero a Olympiad mdziko la Hungary. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw, MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce, ndikufunirani masana opambana.